Mira este Audi A6 que estamos haciéndole una reparación de embrague. Y mirad lo que tenemos por aquí. ¿Veis todas estas manchas? ¿Sabéis de qué es? En la barra estabilizadora, en todo lo que es el taco de motor. Viene por allí chorreando del turbo. ¿Sabéis de qué es esto? Pues esto es por una pérdida de refrigerante. Los refrigerantes tienen un aditivo para que manchen y así se ve después por donde pierde. ¿Lo veis todo manchado? Y también otras cositas que os quería enseñar. Mira aquí, la violeta de la barra estabilizadora. ¿Veis cómo está aquí, rajado? Pues eso es porque está en mal estado. Por eso hay veces que cogemos baches y suena clun, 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 clun. Hay que sustituir esta violetita, que es una pequeña, chiquitita. Saludos.